Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa nadaba alaih, wa harrama sifaha wa aw'ada alaih. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, miftahi babi rahmatillah, al-qaimi bi huquqillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Sè molja sadhâjâna para kèyaè, para ghuru, para alim, para muallimin Quran, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, para pengasuh lembaga pendidikan, para takmir masjid, para pengasuh musholla, langkong-langkong ajunan sè molja Kèyaè Dahwi sè abdhina sanget ta'zimi ta'ati. Jhughân sadhâjâna para kèyaè sè laèn, para ghuru, para ustad, para muallimin Quran sè ampon sudi menghadiri onjhângan tuan rumah sakeluarga, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma tong-sèttonga, pajhât abdhina ta' ngaonèngè. Namong abdhina ta' ngorangè hormat ta'zim dâ' ajunan sadhâjâ. Ajunan sadhâjâ tan-tarètan onjhângan sè semma' toju', ca-kanca rombongan hadroh, patugas sistem, patugas kamera, jhughânan Sohibul Farohah, tarètan Bapak Taufik sakeluarga, jhughânan ta' katèngghâlan kedua mempelai, Nanda Ratu Muhammad Taufik sareng rajina Syatun Wafi'ah. Sadhâjâ dhân kaulâ molja'aghi, malar moghâ sadhâjâna sami-sami molja'aghi Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ta' langkong sampon tarètan dhân kaulâ èngghi nganèka kobhuru. Dhân kaulâ ka'dinto ampon du kalè ka'dinto. Dhâddhi dhân kaulâ ghi' abinda polè ka manyamana Sumber Jambi. Dhâddhi dhân kaulâ mator sakejjhâ', namong bhunten ta' cè' kobhuruna, tarètan. Tako' tuan rumah padâ budhu, kas tako'. Ma' sangasaèn sanggup mangèro kobhur. Enta' nyaman, ya, Pak. Dhâddhi kaulâ mator èngghi sesuai kalabân arepan tuan rumah, jhughân sesuai kalabân kasokan ajunan, karna nèka bânnè pangajiân, tarètan, ulima'an. Dhâddhi sakadâr saos. Torè so'onnaghi dâ' Allah, napa-napa sè ampon dhâddhi tojjhuwân bân hajhâddhâ tuan rumah, langkong-langkong tuan rumah ghâpanèka. Nèka tarètan ngonjhâng abdhina ajunan sadhâjâ bân ru-ghuru. Tadâ' laèn namong ngambri du'ana ajunan sadhâjâ bân salamettèpon ghuna kaangghuy pottrana. Sè asmaèpon Paratu Muhammad Taufik sareng rajina sè ampon lastarè ghânèka. Amin. Oh, tangghâl 3 buru. Marè nyepcep. Rajina Syatun Khofi'ah. Matè moghâ sareng Allah ta' kadhâddhiyâghina aqdan shahihan mubarakan ma'suma, teppa'a ka ridhâna Allah, teppa'a ka lampana Rasulullah, ollèya ridhâna ghuruna bân rèng seppo du'na, langkong-langkong ollè berkah du'a salawat ajunan sadhâjâ, sèngghâ Paratu Muhammad Taufik sareng rajina Syatun Khofi'ah sareng Allah èdhâddhiyâghi jhudhu pastè dhunnya akhèrat, èrezekèn kaodi'ân sakinah mawaddah warahmah, èrezekèn ana' katoronan sè barokah, èlmo sè barokah, akhlak sè barokah, rezeki sè bânnya' jhughân sè barokah, èrezekèn kabhunga'an dhunnya kantos akhèrat kalabân istiqomah. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para ajunan sadhâjâ, abinè, akabin nèka mènangka sunnatur Rasul. Mawaddah walima'an dhâri hasil parkabinan jhughân mènangka sunnatur Rasul. Nèka ibadah kabbhi, Pak. Dhâddhi abinè Taufik sunnatur Rasul. Ollè ghânjhârân kon nyata mapan. Niyat semata nyarè ridhona Allah, bân niyat ngèrèng lampana Rasulullah, bân niyat mabhunga orèng seppo sè duwâ', bân niyat aghâbây katoronan sè alèm mukmin soleh. Malè dhâddhi bhungana Rasulullah. Nèka ibadah, Pak. Ibadah rajâ nèka. Ibadah neng nyamana. Ta' osa awirid bân dheg-ngidhegghân cokop. Nèka ibadah. Mabâdâna ghulâ ma'an dhâri hasil parkawinan Taufik sareng rajina, nèka Bapak Taufik, nèka jhughân sunnatur Rasul. Karna Rasulullah adhâbu, "Aulim walau bisyatin." Mon bâ'na marè matowa ana'na, marè makampong ana'na, marè ngangkat ana'na, jiyâ taka' ghun sakadâr bâ'na mabâdâ onjhângan. Taka' ghun nyambelli embi' sèttong. Tapè mon Pak Taufik mènè embi' sèttong sampè' sèttong. Ngghi, Bang? Oh, deres, Bang. Nèka ibadah, Pak. Dhâddhi mabâdâ onjhângan ka'dinto bânnè maènan, Pak. Bânnè lebur makompol orèng, tapè nèka rangkèyan dhâri ibadah. Sanèka. Pas sè èonjhâng tarètan hadir ka onjhângan, nèka lho. Sè èonjhâng abdhina ajunan hadir ka onjhângan walimah, ta' enga' onjhângan sè laèn. Ta' enga' onjhângan 40 arè, ta' enga' onjhângan khitanan, ta' enga' onjhângan, napa nyamana, holan. Tapè mon nyonjhâng walimatul ursi, wajib hadir. Fardhu ain, Pak. Wajib hadir, bânnè fardhu kifayah. Fardhu ain, wajib hadir, mon ta' hadir berarti itu dosa. Kecuali abâ' abhâreng bân uzur syar'i. Contoh, pas karabuwân ghuru. Ampamana, mon ghuru èamèdhâ dâ' remma, ta' langkong kèyaè, ghun ghi' konjhânganna. Nèka kan ta' lebur cangkolang ka ghuru. La mon coma katamoyan sakanca'an, satatangghâ'ân, ta' langkong kan bân padâ èonjhâng kèya, mayu ala manggil. Nga' nèka. Atabâ katamoyan, napa nyamana, orèng-orèng, napa nyamana, tatangghâ ka'dinto, tatangghâ sèsa, kan padâ ngonèngè, ta' langkong saporana. Rembhâk, terrossaghi dhâggi', engko' ghi' konjhâng, narè kawâjibhân, engko' marè èantarè orèng. Nah, kan nyaman, kan? Nah, nèka. Otabâna sakè'. Jhâ' ngocol sè kènè'. Pas sè kènè' aku nyaman. Mon na' kènè', angkatan ghi' ta' essa, Pak, mon na' kènè' nèka. Dhâddhi jhâ' ngocol bu'-lembu'. Ya, ora nga'-lenga'an, ya Nabi, salam alaika. Mon na' kènè' yang masaki bâddhân berkat, ya, mon sè berkat. Dhâddhi, mon ta' kèncè' udhurrâ, nah, ta' bhâreng bân udhur syar'i, kodhu hadir mon temo. Dhâddhi, nèka rangkèyan ibadah sadhâjâna. Karna nèka ibadah, tarètan. La kabbhina pèkkèranna sè èghuna'aghi enga' Bapa' Taufik molaè ri'-bâri'na. Sossana abâ'na bân Po' Taufik kaangghuy bisana mabâdâ walima'an nèka dhâddhi ibadah. Mapolonga rejhekkè molaè ri'-bâri'na kassa', nè sampè' abândhung ta' tatèdhung, kaulâ dhâddhi ibadah, Pak. Lah, mangkana Islam nèka modâ, bânnè ghun maca Qur'an malolo ibadah nèka. Bânnè ghun abhâjâng malolo ibadah. Semua yang kita lakukan di Islam, asalkan ghânèka bâdâ kaètanna bân syariat, ghânèka dhâddhi ibadah, mandhâr manfaat barokah. Lah, nèka sè palèng nyaman ibadah èngghi nga' Taufik. Iyâ, nyaman Taufik nèka, tarètan. Akabin pon dhâddhi ibadah. Ngoladhin ibadah kabbhina tèngka ghulina Taufik molaè marè yakat sampè' ghân matè'na abâ'na. Moy-tamoyan, bu-dhâbuwân, aghâjâ'na, asarèna, malampana, lakè binèna, nèka kabbhi dhâddhi ibadah. Duh, ya Allah, èghâncè pokokna ibadah mon. Sampè' Ghustè Kanjeng Nabi nèka adhâbu, tarètan. "Innar rajula idza nadhara ila imra'atihi." Mon bâdâ orèng lakè' arèya Taufik bân binèna, bân Khofi'ah. Pas Taufik kaghirèn ngabâssaghi Khofi'ah. Mandhellik, waduh, ya Allah. Duh, kok bibir jiyâ bân sè ta' kellar polè. Marè, Bik. Lo', melo', lo' bân lesso kok. Macem-macem bân. Pa orèng pawaro'en orèng, Pa', pon. Dinah ma' orèng wali, mon ghânèka. Adâ' sè wali. Mara dimma bâdâ rèng wali ta' andi' pottra, mara? Mara bâdâ rèng wali ta' andi' pottra? Bâdâ, kè ghuru kèng ta' dhâddhi, Pa'. Pesantren Temporan sè kennal walina kan Kè Abduh, mangkèn ghâllu sè bâdâ, Kè Mon'im. Jhâ' andi' pottra nèka. Berarti rèng-ghirèng. Ta' kellar kèya, jâ. Mon ghânèka sobung sè wali. Mangkana lambâ' kaulâ sareng Kè Khotib bâr-bâringèn parèksanè. Saèra èngghi, èngghi, rahmatullah, terro barokana. Èngghi, kadhi ponapa keluarga bâdâna? Alhamdulillah, saè. Sadhâjâ. Kè Kuseri ghuru pagghun sè hèlap èngghi ra. Èngghi Kè Kuseri adi'en kaka'an Kè Ghazali nèka terro hèlap. Dhu pon marè pon pon ta' rasokan, pon cekka' sarong. Èngghi pon ta' ro-karowan kassa. Sanèka. Pas marèksanè, arajâ èngghi. Apottra èngghi ra, èngghi. Ma' sobung sè hèlap, pon ghânèka nyana. Kan ma' sobung sè hèlap, ma' nyamanè berkap. Mara, ca'na kaulâ kèr-pèkkèr, ma' bhender ongghu, apa ya, ca'na kaulâ. È compo' bâdâ kèya alè' nèka rana, hèlap kèya. Alè' Muzammil nèka almarhum ampon, tapè jhâ' rèng adina duwâ' nèka kowa. Ma' sobung, nè, lillahi ta'ala, Kè Khotib padâ bhunga nèka, tarètan, mandhâr padâ sapora, mandhâr ollè barokana. Para ajunan sadhâjâ, dhâddhi mon bâdâ orèng lakè' ghi' buru akabin, kor marè akabin. Mon ghi' ta' akabin bâdâ Pa' Mandelik, wah, karè dhân-ghirân biyana. Ollè dhusa, ya. Dhâddhi mon kabinèn dhibi' ngatofik ka Khofi'ah, ya Allah, umpama ngabsaki bâjâna mon ta' sakèra. Pa' Mandelik, la nèka tarètan, "Idza nadhara ar-rajulu ila imra'atihi, wa nadharat ilaihi." Khofi'ah membalas tatapan ka Taufik. Ya Allah, siap iso. Aberri' kèya. Taufik pon napa natap, padâ natap, ghi kan padâ aberri' kènè pon. Ya Allah, akhèrra tarètan setrum acampo. Dâ' remma, ghânèka bânnè ta' ibâdâ. Ibâdâ rajâ, bârâmma dhâbuna Allah. Nèka tarètan jâwâb, nadharallahu alaihima nadharallahu lahuma nadhra rahmatin. Maka Allah akan melihat kalabân panglihatan sè abhâreng bân karahmatanna Allah. Abhâreng bân kabellâsanna Allah. Berarti ibâdâ rajâ. Dhâddhi Taufik bân binèna sè salang ampes, ghun salang lèrèk, ngajhâ maca rowa. Arèng katarètan bi' Allah èolatèn bhunga Allah, ya Allah, Taufik, Taufik. Ocol, Fik. Akhèrra tarètan Allah cè' kasokanna. Èolatèn kalabân karahmatan sareng Allah. Onèng karahmat, nèng. Ra nèka rèng-parèng dâri Allah. Èparèngè ghânjhârân sareng Allah, èkabâlâ kabellâsan sareng Allah. Luar biasa, Fik. Fik. Ma' kèpèk bân, Fik. Nèka tarètan. Ompamana Taufik tarètan bân rajina, ghâpanèka tarètan salang abâs pon padâ can ghi' buru. Pon padâ nyetrum, tarètan. Pas Taufik nèka ta' tèghâ candhek, fa idza akhadha bi kaffaiha. Taufik nyandhek tanang Khofi'ah. Duh, ya Allah. Bânnè la roji'un. Ya Allah, umpamana candhek tanangnga. La ghânèka dhâbuna Kanjeng Nabi, ya Allah, tasaqatat. Nèka dzunubuhuma baina khilali asabi'ihima. Mon bâdâ orèng lakè' pas nyandhek tanangnga sè binè', padâmân sè binè' ècè'-pècè', cè'-pècè' nganèka, ya Allah, dusana nèka ghârâbâs, Pak. Dâri la'-ella'na ghârighi'en tanang bân ghârighi'en so aghârâbâs sè nga' ghâgghâr ojhân, ghuru, krapak, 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 sapa Taufik, rowa. Dusana nèka, Pak. Dhâddhi titen, apolong abâ' lakè binè nèka mon kèng sesuai kalabân atoran syariat, jakat kalabân akal sesuai atoran syariat, dhâddhi tobhâddhâ abâ'. Dhâddhi istighfar abâ'. Saè, saè, ta' saè? Bâh, dhâddhi istighfar abâ', tarètan. Coba bayangkan. Nèko ghun pèra' ngolatèn pon bi' Allah èkasokanè. Bilâ salang tegghu' bi' Allah, sopajâ dhusana bi' Allah èsapora. Kan dhâddhi istighfar abâ'. Laèn mon pas èterrossaghi. "Fa idza asabaha kataballahu 120 hasanatan wa maha anhu 120 sayyi'atan." Mon pas bi' Taufik ètegghu' tanangnga èocol beddhil mon Taufik, pas teppa' sasaran, pas dhek-kedhekan Taufik, ya Allah. Ghânèka 120, Fik. 120 ghânjhârânna sampèyan. Ollè kamma sampèyan ghânèka. 120, dhusana 120 èsapora. Mara. Ollè ghânjhârân 120, dhusana 120 èsapora. Dhâddhi rangkaian ibadah kabbhi nèka, Pak. Kabbhi nèka dhâddhi ibadah. Yah, nyaman Taufik. Bânnè kon Taufik sè nyaman, makè sè po-seppo padâ bhâi. Sè penting lakè binèna. Coma rasanya ndak sama. Nèka, iyâ, mon ta' padâ seppo, cèndhek, Pak, cèndhek tanang kan. Ya Allah, ma' keppa' rè. Yâ, mon sè binè' bâkken, ya, sapa sè ma' keppa' ta' la bâ'en jârèya. Lah, nèka padâ kabbhi, sallallahu ala Muhammad. Mandhâr padâ èsapora kabbhi. Dhâddhi kabbhina nèka tarètan sossana abâ'na, bhungana abâ'na kabbhi dhâddhi rangkaian ibadah. Anapa ghânèka? Karna berangkat dâri sunnatur Rasul. Mandhâr manfaat barokah. Pon. Nèka tarètan bhungana ibadah, hikmana orèng, hatta ibadana Taufik nèka bi' Allah èongghâ'aghi tèmbhâng bân ghi' ta' akabin. Mon Taufik ghi' ta' akabin tarètan abhâjâng sunnah nèka du raka'at ollè 10. Ollè 10. Tapè bilâ Taufik marè akabin èangkat kalabân resmi, subhanallah, bi' Allah èongghâ'aghi ghânjhârânna. Èongghâ'aghi ghânjhârânna solat bân ibadah sè laèn. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Rak'atani minal mutazawwiji afdalu min sab'ina rak'atan minal asbi." Du raka'at dâri orèng sè la marè akabin dâri mapan tèmbhâng bân 70 raka'at dâri orèng sè ghi' ta' abinè. Dhâddhi, mon ta' abinè, tarètan pagghun sè 10. Bilâ mon abinè, ongghâ 70. Bâdâ rèng atanya, "Mon pon marè abinè, pas apèsa, otomatis binè ta' binè polè." Iyâ, 30 polè, Pak. Mon terro ongghâ, ghi ongghâ abinè polè. Mbok man-èman, mon jhâ' nambâ ghi' seggher, ghuru. Kan ngèlang ghânjhârân sanèka. Bân ta' nyaman abâ' neng kadhibi' nèka. Kan jhâ' oca'an ghuru. Makan-makan sendiri. Kan ghi. Tidur-tidur sendiri. Kan ghi. Saporana bânnè kèng nyinggung. Bânnè kèng nyinggung. Baru ini aku bisa rasakan, tak punya istri rasanya kesepian. Aduh. Dina ma' andi' roma mapan. Romana lantai duwâ' bânnè ghun keramik, granit pon. Sanèka penno kalabân variasi, kèng mon tèdung kadhibi' adâ' rèng nyaman tèdung kadhibi'. Sobung. Otamana mon abâ' nèka andi' kepentingan tengnga malem tarètan nèka sèra sè ngabânta. Abâ' pèkkèran sompek sèra sè menghibur abâ', ata' nyaman, jhât kodhu bâdâ bhâreng è lènjhâk nèka. Bâdâ, yâ, bhâreng moy tamu, yâ, dheng sabhâreng rowa, Bek, yâ, Bek. Ghellâ', bân. Yâ. Mandhâr manfaat barokah. Dhâddhi 70, du raka'at mon orèng sè abinè, bi' Allah Ta'ala èongghâ'aghi sampè' 70 raka'at. Bhâjâng sè laèn padâ, macan Qur'an padâ. Mon 10 ollè, per horop ollè 10, sampon abinè, per horop ollè 70. Kabbhina ibadah bi' Allah èongghâ' arapa? Pola mon orèng pon abinè, ollèna jâ-ngajâ. Mon ghi' ta' abinè ta' tadâ' rèng hebat, Pak, haram sobung rèng hebat ghi' ta' abinè. Ètemmo bat-hebat orèng ta' abinè, wah. Wah, mon ghi' ta' abinè abâ' omor saghâmi', omor 24, entar ka masjid, pas sajâdâ èpèkol, tasbih lanjhâng, sanèka mangkat kol 10, yâ adhu. Sobung sè pèkkèrna. Kan sobung sè pèkkèrna, ta' mèkkèr ngonyè ta' hadrah, ta' sèyan, tan. Arapa ghi' tangghung rèng towa. Tapè mon enga' Taufik lagghu' du malem ngèdhing monyèna hadrah, ya Allah, la bâdâ polè. Mandhâr manfaat barokah. Para ajunan sadhâjâ sè abdhina molja'aghi nèka tarètan. Dhâddhi, mon orèng pon abinè ghi' kellar ibâdâ, ghânèka bi' Allah, dhâri rajâna kabellâsan Allah èongghâ'aghi ghânjhârân. Anapa? Mon orèng pon abinè bânnya' tangghung. Mon ghi' ta' abinè tadâ' orèng angko, ibâdâ ngatammaghi Qur'an saarè samalem hatam, jhâ' kasambu'. Jhâ' saaddhuna pon, dâ' lakona pon. Sanèka. Sanèka èngghi kan. Orèng ta' abinè apasa Sennèn Kemmès jhâ' kasambu', jhâ' ghi' ta' abinè. Salat duha istiqomah jhâ' kasambu', jhâ' ladhuna ghi' ta' abinè. Ta' andi' tangghungan apa kèng mon la andi' binè pas abâ' ghi' kellar ta' osa aduha, ghi' istiqomah salat sè lèma bâkto, napa polè ghi' kenceng berjamaah, napa polè ghi' tambânin, ètambâin salat sunnah qobliyah ba'diyah bân sapètor ghi' kenceng maca Qur'an, pan-mapana orèng ghânèka parlo èsokkorè ka Allah. Lah, ghânèka dhâri kabellâsanna Allah, orèng ollèna jâ-ngajâ, dhâbuna Allah ka malaèkat. Tambâi malaèkat nèser jiyâ. Ollèna jâ-ngajâ rowa. Ollèna jâ-ngajâ rowa songkon takar mèrèng rowa. Entar ka masjid, rowa macang songkon ta' teppa' rowa bânnè kèng apa iko? Bânnya' sè èpèkkèr rowa. Jhâ' ghellâ'. Mon empèyan mangkèn ghi' sobung ponapa? Mon empèyan nèka, Pik, dhâri sabulân ka 3 bulân ghi' nyaman lanyo, mattowa ghi' open. Ha, yâ, binè ghi' lèngkèt, mattowa ghi' open, rèng towa ghi' èsto, kabbhi ghi' open ghi'. Tatangghâ ghi' senneng. Kèng mon bâ'na ollè 3 bulân, Pik, arèya pas mattowa ngoca'. Èlolok binè mon Hofi'ah ka dâlem. Yâ, ana' dâ' enna' èko. Ka'dinto. Kabâlâ ka lakèna Taufik jârèya. Sajjhâ jârèya kè malolo, èko. Wah, palong-tolong ènro, èko. Engko' ngella' manto jârèya pon ngella' manto Taufik polana orèng jâgrâ' bâk rajâ ngèmè' ko' ngatèng landu, èko. Embo ma' kèng karo tèghâng jerrok. Kabân. Wah, apa no ngellap tengngana bânnè ollèna apa bânnè kèng kecap, rona? Bânnè nya'-iyur sakili pellona, rona. Apa? Mon la enga' rèya pas dâ' remma, Pik, ta' seddheng kalambhina, mon, Pik. Mon ta' èsapora, yâ, kancèng sè dibâbâ nèng bunna tas, rè. Molè nges-ngessan, arapa lè, Pik? Duh, ta' onèng kulâ. Sompek kulâ. Aduh, ètemmo kamu nga' mangkèn sobung, arapa matto ghi' open, ma' open, bherrâs ghi' bâdâ. Nya'-iyur ghi' ghenna', kopi ghi' bâdâ, arowa, roko' ghi' bâdâ, open. Bâlânjhâ ghi' bânnya'. Mon ollè 3 bulân, pas abhâreng bân monyèna tokang listrik, net, net, net. Bâdâ lakèna abi' aè, ko. Bâdâ, bos rosè'èng jârèya, ko. Sapa sè ngangghuy jârèya, ko? Lako ta' andi'. Jârèya proyekan entar ma' tèngghi la marè. Aku masakè alam petteng, mau ke mana saya? Lah, mangkana sakèng dhâri èstona Allah, karna orèng nèka pon bânnya' tangghungan bilâ abinè tarètan. Bânnè ghun tangghungnga binè, tapè abâ' bilâ pon abinè tarètan andi' hubungan bân tatangghâ. Tèngkana tatangghâ, tèngkana abâ' nga' ghâruwa. Dhâddhi berrâ'. Pas abâ' ghi' kellar ibâdâ, pan-mapana orèng èberri' hadiah bi' Allah, ghânjhârânna èongghâ'. Alhamdulillah. Dhâri panèka parlo èso'onnaghi ka Allah, mandhâr-moghâ taufik sareng rajina èpabhunga'a sareng Allah, bhâghus urusan dhunnyana, lebbi-lebbi urusan akhèratta, katon dipati katoronan sè barokah sareng Allah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.